Ini ada dendeng kering Padang Mama Fuji. Kita makan nasi Padang lagi. Sama ini ada rendang Mama Fuji yang hitam pekat guys. Terus ada dendeng kering Padang Mama Fuji. Terus buat kalian yang mau icip-icip rendang dengan harga murah, ini ada namanya rendang cubo-cubo guys. Guys, makan. Sumpah ini rendangnya itu dimasak 8 jam, jadi itu meresap banget cuy. Sama rendangnya flavorful. Ini rendangnya empuk banget cuy. Terus kita cobain rendang yang cubo-cubo. Buat kalian yang masih mau coba-coba, wajib banget cobain rendang cubo-cubonya guys. Terus ini ada dendeng kering Padang Mama Fuji. Ini bumbu dendengnya itu pilihan Mama Fuji guys. Ini juga bisa disajiin buat cemilan gitu loh guys. Ini penyimpanannya itu bisa 2 minggu karena tanpa pengawet.